nei te karanga o ngā kākaho whare ki te ariki nui kuini ngā waihono i te pō me ngā kura o tainui waka. A kua hoki mai te toa whakaihuaka o te motu ki te whakangungu i tōna taitara. I ngā wā katoa he hikaka ki au ki te tūna, te mea e mohi ana hau mo te 15 meneti nō ku te papa. Ka whai wāhi hau ki te kōrero, ki te wero i ngā kaupapa e hihi ana hau, ki te whakaputai tōku anō reo. Ko te kahurangi teina kore hua ki te toa whakaihuaka o te motu mo te wahanga pai te hurinui. Ko tōna kaupapa kōrero, ko tino rangatiratanga tia tō reo. Ko toku kaupapa kōrero ko te kaupapa tino rangatiratanga tia tō reo. Ino oho mai ko tēnei kaupapa kōrero ki a hau nā te mea ko kaha ki te ahau i te tino rangatiratanga tia o te reo o etehi, engari he tere tātou te iwi Māori ki te hahani. He kōtiro atamai ia. Me te aha kua roa e whai ana i tēnei tūmomo ara. Ka whakatauki ake iwi konei, he nui ke atu ana whea ko i aku i tēnei ao o te manu kōrero. Te kautau ki muri i toa a Paumea Walker i te wahanga pai te hurinui. Hei tāna kua kitea e ia i te nui o ngā whakawhanaketanga o te kahurangi. Ko tāna hoki atu ki te whakapiki i te kaunga o tāna reo, tāna kaha ki te whiupātai, tāna kaha ki te kimi i te māramatanga. Mena kāre nei e te tino mōhio ki tētahi āhuatanga. Toko iwa ngā kai kōrero no ngā kura o tainui waka e pakanga ana mo te tūranga o pai te hurinui. Engari ko te kahurangi teina kore hua ki te toa whakaihuaka o tē rātau, me pikia i te mea ko te toa whakaihuaka o tē rātau, hei hoa pakanga mā rātau. Ki te waimari anō ahau, ki taua āhuatanga, kei te perengi tonu ahau ki te mau ki te rao ngā taitara, me te mana nui o te rao ngā taitara. E rika ana ki te mātaki atu i aia, ki te kite i ngā hua, o te whakapaukaha, te whakapeto ngoi. Ka mutu hei te pōneika ki te tātou mena ka eke anō a te kahurangi ki ngā whakataitai āmotu. Maisi Kuki, Māukaha.